Taddart n umezruy, ad d-nemmeslayet ɣef umezruy, ad d-nemmeslayet ɣef leḥsab imaziɣen. Taddart n Ɛezra d taddart i d-yufraren s umkan amezwaru di tezdeg, d arraz n Ɛisa Rabaḥ. Taddart n Ɛezra ass-a tessi-d irebbi-ines i yinebgawen i d-yusan ɣur-s, ad nfeṭṭlet yennayer yid-sen. S zzedwa-agi i d aɣ-d-tewwi terbaɛt n yiḍebbalen n Ccix Yusef deg Iɛeẓẓugen, s nnecraḥa nebra i wurfan, s wul zeddigen am aman, ad nekcem s ixxamen-nwen, ad nedduklet, akka i ɣ-d-isdukkel ttiɛad-agi n Yennayer. Yennayer d inigi, d lewhi ɣef wasmi i d-nebda tikli. Yennayer, Yennar, Leɛǧuz, yal yiwen amek i d as-isemma. D ismawen n yiwen wass s yiwen n lmeɛna. D ixef n useggas. Tteffɣen iberkanen, keččmen imellalen. Anda ma tellam, ad awen-nessirem merra aseggas ameggaz, d aseggas ara d-yawin sser d liser d ṣṣaba. Ad d-nemmeslayet ass-agi srid si taddart n Ɛezra, s ttbut, d inigan, d iseddawiyen, d imezdaɣ n taddart-agi neɣ d inebgawen i d-yusan ass-a ɣer taddart-agi i d aɣ-yessan irebbi-ines, i wakken ad d-nemmeslayet ɣef ttiɛad yecban waki. Nniɣ-d d inebgawen ara yilin yid-neɣ, d s lferḥ d ameqqran. Ara s-iniɣ i Mass Ḥasan Ḥelwan, d aseddawi, d amnadi, daɣen deg uḥric n tesnilest. Azul, ɛeslama-inek a Mass Ḥelwan, aseggas ameggaz. Azul a Jeǧǧiga, azul akk i wigad i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi, aseggas ameggaz. Aseggas 2972. Allah ibarek. D aseggas amaynut, nessaram ad yili d win ad d-yawin liser. Nessaram ad nekcem s uḍar ayeffus s ixxamen n wigad-agi ɣer nella ass-agi, aql-aɣ d inebgawen akk ɣur-sen. I wayla-nneɣ merra, ayla-nneɣ anga ma yella, ama d alag, ama d imeddukal, tazmert, tumert, liser, akked unegmu. Ayen yeɣlin ad yebded, ayen yerɣan ad yefk amgud, ad yessegem. Tiwwura imedlen ad ldint. Widen iruḥen ad d-uɣalen. Ad d-uɣalen s ayla-nsen, ad d-uɣalen ɣer tarwa-nsen, ad d-uɣalen ɣur-neɣ. Ad tuɣal tafat s abrid, tidet ad d-ters s annar. Ad d-yuɣal uzmumeg ɣer yimi, ad d-yuɣal usirem, ad yaɣ tasga di yal axxam, di yal tamnaḍt, di yal taddart, di yal tamurt. Ad kecmen imellalen akka d-tenniḍ. Mačči kan ad ffɣen, ad sefḍen iberkanen. Ad teffeɣ tebrek seg wul, ad fell-aɣ yekfu usxunẓer. Nnan-t-id imezwura, i tebɣuḍ tiɣzifeḍ ay iḍ, neɣ leqrar ad yali wass. Asmi ara ad aɣ-ɛerqen iberdan, neɣ asmi ad ak-ɛerqen iberdan, qqen allen-ik, zmumeg, neɣ cmumeḥ akken tebɣiḍ, ddu ɣer zdat, tafat ad k-id-temmager, ayen ilhan ad d-iteddu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ak-yaf Rebbi a Mass Ḥelwan. Tanemmirt-inem. Aḍar-ik yedda, imru-inek yura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Ḥelwan, ttiɛad yecban waki. Nniɣ-t-id, ad nekcem s ixxamen n wid merra i d aɣ-d-yettwalin, Imaziɣen n Tefriqt Ugafa, ad nfeṭṭlet, ad nesfiltet, ad nessirmet, d aseggas ideg ad tekter lɣella d ṣṣaba, ncallah a Mass Ḥelwan. Daɣen tella yid-neɣ Massa Nna Zineb Ferɛun, d yelli-s n taddart-agi, Nna Zineb ass-agi nettat d tinigit ɣef tallit-nni n zik, ad tuɣal yis-neɣ ɣer zik-nni, ad d-nemmeslay amek i ttfeṭṭilen Yennayer, lakk d tallit n wass-agi. Ɛeslama-inem a Nna Zineb, aseggas-inem d aseɛdi d amerbuḥ. Ncallah a Jeǧǧiga. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad ig Rebbi ncallah d aseggas amerbuḥ. Ad ig Rebbi d aseggas n lehna. Ad ig Rebbi d aseggas ad d-yawin lxir. Ad tfak ccedda. Ad d-tas ṛṛeḥma, ncallah, a Sidi Ṛebbi ameɛzuz. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Zineb, s teɣzi n leɛmer-im. Ass-agi d Yennayer. Ad nezlu ayaziḍ, ayaziḍ n tmurt, ad t-nezlu deg uxxam. A Nna Zineb, mačči d agzam ad gezmeɣ awal-im, mi xas akin nenna-d ixxamen irkul isrusuyen-d akka lemwaɛen ijdiden, xeddmen akka, llan wigad ixeddmen la peinture, ttbeddilen inyan, tilawin ttruḥunt ttagment-d, akka d-nufa tilawin-agi ttazzalen waman di taddart-agi, Allah ibarek. Akka ar deqqal ad d-nuɣal merra ad d-nemmeslayet, d acu i d aɣ-d-tessewweḍ akka a Nna Zineb, i wakken ad taggara nɛeddi taneččet seksu n ssebɛa isufar. Ad d-ssewweɣ, ad d-ssewweɣ ayaziḍ. A Nna Zineb, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m, i wakken ad nɛeddi daɣenni ar Dda Lmulud, Dda Lmulud Waɛli, d amjahed. A Dda Lmulud, aseggas-inek d aseɛdi d amerbuḥ, tajmilt i kunwi i d aɣ-d-yeǧǧan Lezzayer tebna ass-a s yergazen d tlawin, ad nettzuxxu s uẓar d iẓuran, nettzuxxu daɣen s tegrawlt-nneɣ, s tegrawla-nneɣ. A Dda Lmulud, azul, ɛeslama-inek. Azul fell-awen a Jeǧǧiga. Mreḥba yes-wen akk akka tellam dagi, ama s lbeɛd ama s lqerb. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s leɛraḍ-agi i d-tɛerḍem. Ṭṭef amikru ma ulac uɣilif kan. S leɛraḍ-agi i d-tɛerḍem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. S lḥuḍur-nwen akk, ncallah, ad nefreḥ urkelli, ad nemyagar akk talwit akk, ncallah, aseggas amerbuḥ urkelli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Lmulud. Akka, nniɣ-d ad smektiɣ i wigad i d aɣ-d-yettwalin, d akken d lferḥ, d tameɣra, s zzux, d nnif, d lɛezz ara d-nemmeslay ɣef umezruy-nneɣ, ɣef iẓuran-nneɣ, i fi tecfa talsa, Mass Ḥasan Ḥelwan, yennayer d azamul, d amezruy. Yennayer d izumal. D izumal. Akka i qqaren, mačči yiwen uzamul i yellan deg-s. Anɛam, d izumal. Imi di tazwara-ines, d azamul n tussna. D tidet. Asmi ssnen medden amek i tetteddu ddunit, amek i teddu gar waggur d yiṭij, gar yiṭij d tmurt. Acu-ddun yellan gar-asen, uɣalen ḥettben s wagguren, ḥettben ussan, ussan ḥettben-ten s yiṭij, agguren ḥettben-ten tazwara s waggur, qbel ad uɣalen ḥettben daɣen s yiṭij, ayen umi qqaren akkenni le calendrier solaire neɣ lunaire, yal aseggas amek i yettwaḥsab ar tura. Sin akkin di tmussni-nni, gar ucuddu-nni yellan gar yiṭij d waggur akked tmurt, daɣen uɣalen ssnen medden amek i tetteddu tmurt, d acu s-ilaqen, melmi d as-ilaq. D winna i d-yurwen tamussni-nni, i d-yurwen awatay. Awatay-agi yessen teddu, d awatay agraɣlan di tazwara. Sin akkin, nefka-yas yiwen n wudem nekni weḥd-neɣ i yiman-nneɣ, imi d as-nerna ugar n waggur-nni yellan akkenni, llant talliyin. Yal tallit d acu n leḥsab-ines, yal tallit d acu nxeddem deg-s, di tmurt, deg wakal, axaṭer nekni d arraw n tmurt, mačči d arraw n tmurt kan d azamul, lameɛna s tidet d arraw n tmurt, tamurt-agi tefka-yaɣ-d, tamurt-agi nessen-itt. D ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, sani tebɣa ma nruḥ, d aya, d aya, d wagi d adrar-nneɣ, tagi d tilin-nneɣ, tudert-nneɣ atta dagi, tilin-nneɣ dagi, ur sɛiɣ sani ara nruḥ nniḍen. D wagi d aɣ-d-ifkan netta-nneɣ nekni-ines. Sin akkin asmi nessen tamurt, asmi nessen tamurt, nessen amek ad as-neddu, nessen-itt amek i tetteddu. Sin akkin, yal aseggas ma d-yezzi, ma d-nini ixef useggas, yal ass yezmer ad yili d ixef useggas. Yal yiwen deg-neɣ d ass n tlalit-is i d ass ixef useggas-is. Ass-nni yebda useggas amaynut. Lameɛna, yella wakken nwala tamurt, akken i tt-nefhem, yella tallit ideg yal ayen yellan, s kra n wayen yellan yedder. Ad igen, ad yerked, ad yers, mbeɛd sin akkin ad d-yas wass ideg ara yaweḍ talalit. Ad yaweḍ talalit, ass-nni tin umi neqqar tiwwura useggas. Ass-nni ad nekcem deg useggas amaynut, ass-n tamurt ad tḥaya, ass-n imɣi yellan ddaw tmurt ad d-yekker, ad yesṭuṭṭec, ad nebdu tikli tajdidt. Akka i d-nufa a Mass Ḥelwan, yeɛni mi d-nerza ɣer taddart-agi, akken i yecbeḥ, yeɛni cmumḥen imezdaɣ n taddart-agi, i d-nufa yal lḥaǧa deg umkan-is. Neqqar-it akka, a Nna Zineb, ma tsemmeḥḍ-iyi, mi ara tkecmeḍ ɣer uxxam-is, ad s-tiniḍ axxam-agi yecba taṛemmant. Yal lḥaǧa deg umkan-is. Ad wen-yeɛfu Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tezdeg-agi. Daɣen mačči d tezdeg-nni kan, meɛna yal ahat amkan, yal taɣawsa i yellan di taddart-agi, tesmektay-aɣ-d s umezruy-nneɣ, s laṣel-nneɣ, s iẓuran-nneɣ, i yecban yennayer, a Nna Zineb. Mmeslay-aɣ-d d acu i txeddmeḍ akka, a Mass, acu i s-yecban ass-agi uqbel ad d-terzuḍ ar ɣur-neɣ, d acu i txeddem Nna Zineb? Acu nxeddem? Ad d-nemmeslay. Ṭṭef amikru-nni ma ulac aɣilif, a Nna Zineb. Ad nemmeslay ɣef yennayer, acu nsewway deg yennayer. Ass amezwaru, am ass-agi, ad d-sewwen qbel berkukes. Anɛam. Umbeɛd, azekka-nni daɣen, deg yennayer i lehna, imi ara zlun akk iyuzaḍ. Tezliḍ ṣṣbeḥ-agi d win tmurt? Zliɣ ayaziḍ d win tmurt, d nekk i t-iṛebban. Allah ibarek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yesselmek, zliɣ-t. Nerra-t ad yebb, nuqem-as sebɛa isufar. Anɛam. Sebɛa isufar. Nna Zineb, yal yiwen. Anɛam. Hata. Lɛeds, lḥemmeẓ. Anɛam. Llubya n tmurt, ibawen, lbecna, tajilbant. Hakkagi ilaq irden. Am yeɛfu Irden, ad llexsen akk. Ad tekter ṣṣaba, ncallah. Ncallah, ad tekter ṣṣaba, ncallah. Imaren tigi tanar tasilt, ad s-neg lebṣel, ad s-neg ticcert, ad s-neg tifelfelt, ad s-neg lexliɛ. Anɛam. A Nna Zineb, ahat yella Mass Ḥelwan, yella Dda Lmulud daɣen, aṭas n wigad i d aɣ-d-yettwalin. A Nna Zineb, qqaren-d mi ara d-yas ttiɛad-agi n yennayer, nettekkes akk ayen yellan d asemmam, ayen yellan qerriḥen. Kemmini tudreḍ tifelfelt dinna. Tifelfelt-agi tettili, nekkni nsewway-itt zik, tifelfelt-agi nxeddem. Axaṭer zik ulac akk iɛeqqaren-nni zeɛma ad yessiẓ lmakla. Tesɛiḍ afus, tesɛiḍ ciṭṭaḥ n tfelfelt, ciṭṭaḥ n ticcert. D aya i nxeddem i tasilt. Anɛam. Din i d-yettban win yessnen ad yesseww, a Nazil. Imaren tikid yerni yettban-d d aẓidan mliḥ. Tura ad ɛerḍeɣ, yak akka? Yettban-d d aẓidan mliḥ. Deg-s ad negri. Ncallah, ncallah, Rebbi, ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah. Imaren tikid ad nesfur seksu. Anɛam. Mi ackid lmeɣreb, yewwa akk imensi-nni, yewwa seksu-nni. Imaren nesqi ciṭuḥ akkagi lḥaǧa. Imaren ad t-nawi ar ugudu. Ad t-nesmir dinna kit d leḥqib lɛac. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ur d-keččmen ara s axxam. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a Nna Zineb. Ur d-keččmen ara s axxam ibelɛacen, ad s-tiniḍ atan lqut-nwen ay ibelɛac, deg ugudu ruḥet ad teččem din. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṭṭef amikru-inem, a Nna Zineb. Hatah, acu nxeddem nekkni, a Jeǧǧiga? Anɛam. Ass n Yennayer. Imar kul yiwen daɣen acu yebɣa ad d-iseww. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a Nna Zineb, tudreḍ-d aṭas n wawalen. Ad uɣaleɣ ɣer Dda Lmulud neɣ ɣer Mass Ḥelwan. Wigad i d aɣ-yettwalin, wigad i iḥeḍren akka ass-agi yid-neɣ, a Nna Zineb, tudreḍ-d aṭas isafaren dinna. D isafaren i d-ittekkes umdan di tebḥirt-is, deg wakal-is. Neẓra-d Imaziɣen, a Mass Ḥelwan neɣ a Dda Lmulud, aqbayli neɣ amaziɣ, yesɛa tamekḥelt, yesɛa akal, tella tmeṭṭut. Yesɛa abernus. Ad k-yefk Rebbi sser d liser, a Dda Lmulud, i kečč i d-yelsan abernus-agi. A Dda Lmulud, ad nettmeslay ass-agi ɣef yidles-nneɣ. Nnan imezwura-nneɣ, ad d-iniɣ, agdud mebla idles, amdan mebla iles. Tella daɣenni taddart ur nesɛi ara amezruy, ur tettusemma ara d taddart. Akka, a Dda Lmulud, ad tuɣaleḍ yis-neɣ ɣer tallit-nni n tegrawla. Yuɣ lḥal taddart-agi, aṭas i d tefka i iruḥen n warraw-is, aṭas i yejlen f idra n tmurt, a Dda Lmulud, awal ar ɣur-k. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Iɛicek. Taddart-agi-nneɣ, lɛerc-agi-nneɣ Tifra, yesɛa rebɛa tudrin. Anɛam. Yesɛa Ɛezra, yesɛa Tansa, yesɛa Tagemmunt, yesɛa Tamdect. Rebɛa tudrin, qqaren-as lɛerc n Tifra. Fransa tefka-d lɛesker s taddart-agi-nneɣ, mois de juin 56. Anda yella deg-s l'Assas. Anɛam. Llan nesɛa sin lakulat-agi teǧǧa Fransa. Anɛam. Lakul n wadda, ma nruḥ syagi, nruḥ vers Tigzirt, sur la gauche. D arrac i yeqqaren deg-s. Lakul ufella, d tiḥdayin. Fransa asmi d-tusa, en 56, agi wwin-d lɛesker, l'Assas, anda kan qqarent teḥdayin i yella. D lɛesker yettnaɣen, yetteffɣen. Llan i lakul-agi teḥdayin usawen. Fkan-d lqewwa-nsen ar da, parce que lɛerc n Tifra mechur. D tidet, d tidet. Mechur deg Yiflisen. Fransa tenwa ma tḥerra Tifra, tḥerra Iflisen. Ahat ufan-d ayen ur nwan ara. Iwa, alors l'Assas-nni yewɛer mliḥ, mliḥ. Iḥres imdanen ad ddun akid-s, ad xedmen akid-s. Ugin. Xilla i yenɣa, xilla i yerra ar lḥebs. Xelqen-d ayen ssneɣ, ayen cfiɣ. Xelqen-d rebɛa, tlata les postes avancés. Yiwet d tagi qqaren-as Lkan Ɛezra. Anda akka la tgariṭ-agi. Dɣa mi d-leḥqeɣ ɣer dagi, mmeslayen aṭas imezdaɣ n taddart-agi, tagariṭ, tagariṭ. Bɣiɣ dɣa akken tt-ssneɣ nekkini ass-agi, ad necdeɣ wigad i d aɣ-d-yettwalin merra ad d-rzun ɣer taddart-agi. Mačči d yiwet n taluft ara yissinen. Kemmel awal-ik a Dda Lmulud. Akka, kemmleɣ wussan-nwen akk s lxir, ncallah. Ncallah. Rnan le poste nniḍen, tis snat i Tgemmunt, neqqar-as Tidasan, c'est un point d amkan iweɛɛan akk lqaɛa-agi-nneɣ. Rnan tayeḍ le poste nniḍen di Temdect. Mi tina Temdect ur tenǧiḥ ara parce que ayen ssneɣ nekkini, ayen walan, iṣub mliḥ umkan-nni, ugaden ad ẓedmen fell-as lmujahidin ad tt-awin. Uɣalen rran-tt-id ar da, rran-d lɛesker-nni ar da. Teqqim tihin Tgemmunt. Akked tagi n Ɛezra. Wagi d-nniɣ akka lakul ukessar, qqaren-as, ayen umi cfiɣ qqaren-as lieutenant Goujon. Anɛam. A Dda Lmulud, semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ teɣzi leɛmer. Aṭas n imukan i d-tuddreḍ di taddart-agi. Ad twaliɣ, Allah ibarek, ccan-ik meqqer. Tecfiḍ. D lakul, d aɣerbaz a Mass Ḥelwan. Ilaq ad nfares akka timtilt n Dda Lmulud d wid yecban i tsutiwin i d-iteddun. A Dda Lmulud, tenniḍ-d Fransa tekcem-d ɣer taddart-agi deg useggas n 56. D lɛesker-is, ha? Anɛam. Bla ccek, mi ara d-nuɣal ɣer taddart n Ɛezra ass-a, ur d-ḥella ara kan arraz-agi kan akka, meɛna ad nuɣal ɣer leḥkem-nni n tudrin, ɣer useqqamu n taddart, anida llan, ahat, llan yimnayen, yal yiwen ad d-yefk deg uxxam ṭṭamen i yesselḥawen leqwanen n taddart, meẓẓi meqqer, d argaz, d tameṭṭut, d aɣrib neɣ d uqrib neɣ d aberrani, ilaq ad yeṭṭebbeq leqwanen n taddart-nni, a Dda Lmulud. Akka. Anɛam, mmeslay-aɣ ciṭuḥ ɣef leqwanen-agi n taddart, ɣef useqqamu n taddart. Chaque taddart tesɛa ijmuyaɛ ijemɛen lɣaci, iṭminen lɣaci-nsen, xeddmen tewfiqat, ad netwayen abrid, ad netwayen timeqbert, ad xedmen timecreḍt akka, di Yennayer, di Lmulud, di Tɛacurt. Yeɛni, sɛan nniḍam. D tadukli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Nniḍam, ad d-uɣaleɣ ɣer Mass Ḥelwan. Ma ulac uɣilif, deg wayen akka kan d-tenniḍ, yerbeḥ. Iqqar-as Albert Camus, ma d-yettmeslay ɣef tmurt n Leqbayel, iqqar-ak c'est des républiques en hayon. Yal taddart tagduda i yiman-is. Imi taddart-nni tessedduy iman-is i yiman-is, tesɛa lqanun i yiman-is. Lqanun, c'est ce qu'on appelle pouvoir législatif, l'APN n wass-agi. Tesɛa tamendawt-ines. Tamendawt-ines, tamendawt-nni tin akken isedduyen taddart, tin akken i tleḥḥu taddart. Teddiḍ d at taddart, aql-ak seg at taddart, ur teddiḍ ara, tugiḍ lwefq n taddart, ad teffɣeḍ si taddart. Wagi d lqanun zik, ur nesɛi, sseddan annect-nni, acḥal n leqrun i teddant tuddar akkenni, ur yelli lḥebs, ur nɣin yiwen. Tidet. Lameɛna, timetti tebded, tbedd akkenni. D netta ass-agi ma ad nini, ma nuɣal alamma d Yennayer, ad nuɣal alamma d tiqdimin, i wakken ad ncudd amezruy-nneɣ aqdim s ass-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer s kra n wayen d-nenna ass-agi, ma nuɣal kan, ma tessurfeḍ-iyi, ma nuɣal kan s ayen akkagi s isufar-agi i d-tenna Nna Zineb. I d-tenna Nna Zineb-agi, ma ad nini, nniɣ-am seg llina mi d-naf Yennayer, d izumal, mačči d azamul kan. Imi tazwara ma d-ddmeḍ akken isufar-inna merra, tzemreḍ ad txedmeḍ imensi s yiwen neɣ sin isufar. Lameɛna ass-nni, tameddit n Yennayer, laqen sebɛa isufar. Anɛam. Am akken ad tbeggneḍ belli tesɛiḍ. Ma yella ur tebɣiḍ ara ad t-id-tbeggneḍ, xersum ad tesfillteḍ i wakken ad tesɛiḍ. Ad yefti wa ad yeffukti. Ass-nni ilaq ad yili s waṭas. Tazwara. Sin akkin, ayaziḍ-agi zik-nni, asmi xuṣṣen medden. Tidet. Mačči am tura ayan medden deg-s. Asmi akken ɛziz uyaziḍ, ilaq yal axxam. Yal axxam ad tili lmakla-nni, ayen akken iẓiden, ayen akken bninen. Yal axxam ad ččen s tawant. Anɛam. Yal axxam, anga yella uɣrib ad sersen tijɣelt-is. Niɣ akka. I wakken am akken ad inin, c'est une façon de marquer sa présence. Ata dagi yella gar-aneɣ. Ɣas ma yella ulac-it, ɣas ma ibɛed, lameɛna ata umkan-is dagi gar-aneɣ. Tidet. Ad teddukel twacult. Ad ččen warrac s tawant. Nenna-d, ma yella uɣersiw deg uxxam, ma tesɛiḍ izimer, ma tesɛiḍ amcic, ma qqnen lḥenni at wexxam, iteddu-d ula d amcic-nni iteddu-d gar-aneɣ. Niɣ ula d netta d aɛeggal n wexxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula d abeɛɛuc-nni yellan berra, awal-agi d-nnan Nna Zineb seg llina, ma yella ubeɛɛuc zdat tewwurt, ilaq ad s-tefkeḍ cwiṭ n seksu ass-nni. D ayen i d-uder seg llina. D winna, tameɣra mačči n wexxam kan, mačči n yemdanen kan, dima nniɣ d izumal. Bdu-tt-id si tawant-nni iɣer sfilliten, axaṭer d lfal kulli. Ayen akk xeddmen kulli, mi d-nna seg llina, tfelt-agi kan, ɛaqel kan, d awal d unadem d kemmini. Anga nniḍen, anga nessen, anga nniḍen, ma nuɣal daɣen s ayen d-yenna, s ayen i d-yura Jean Servier, d netta i d-yuran adlis-nni umi isemma Tiwwura useggas, Les portes de l'année. D acu i d-yenna? Yenna-d ɣef wayen qerrḥen d wayen semmumen, xḍan-t ass-nni, ur t-ggaren ara di lqut-nsen, i wakken-nni ur d-ttemyaggaren ara teqreḥ akked tesmem s teɣzi n useggas. Yettma d lfal, dima mi nniɣ tawwurt, bɣan am akken tawwurt-nni, ayen akken akk ɣer ssaramen. Ama d tagmat ay zdin at wexxam. Ncallah. Ama d tawant. Ama d imecṭaḥ-nni ay yennernin, ama d agama-nni ay yezdigen, winna irkulli, axaṭer tezdeg-nni, tenniḍ-t tgelli axxam. Axxam zik asmi akken tumlilt, ilaq ad as-ɛawden tumlilt. Tikwal ula inyen n wexxam iɣef ssewwayen. Axaṭer tudert akk-nni tezzi ɣef yinyen. Lqut dinna, lqut dinna, tamacahut dinna, axaṭer d winna d aɣerbaz, tamacahut-nni. D aɣerbaz-nni, d lqut-nni, d ayen akk i d-isduklen at wexxam, winna merra ass-nni ilaq ad yuɣal d amaynut. Am akken ttbeddilen ass-agi, twalaḍ tura ma ad d-yaweḍ Remḍan, aṭas i yettbeddilen ula d iḍebsiyen. D winna. Twalaḍ ara Mass Ḥelwan, d akkenni nemmeslay aṭas ɣef tdukli, yennayer-agi yesdukul, u yal taɣawsa, yal lḥaǧa tuddrem-d akken i d-nenna Zineb, d Mass Ḥelwan, dinna Dda Lmulud, yal lḥaǧa yefka-yas amur-is, ur yelli ara égoïste, meḥsub deg yiman-is, d winna i d tamsalt, ahat ass-agi d tamsalt tagraɣlant a Mass Ḥelwan, neqqar d akken yal yiwen, imdanen ferqen am ibawen ɣef lluḥ. Meɛna mi ara nmuqel ar yidles-nneɣ a Mass Ḥelwan, nettaf-d d akken d tadukli-nni i d aɣ-yeǧǧan ass-agi, ama d taddart n Ɛezra, d tudrin n Leqbayel, n Timuzɣa merra, ttufrarent-d di tezdeg, mačči d lḥaǧa tajdiṭ a Mass Ḥelwan. Ayen umi neqqar l'individualisme n tura, ma yella kul, yal aqerru di tcacit-is. S tidet, yal yiwen i yiman-is. Lameɛna ma yella mačči gar wiyaḍ, ur sɛedda cukk. Amdan, c'est un être social. Yettidir netta d wiyaḍ. Yenna-d Ibn Xeldun, ur yezmir ara ad iɛic weḥd-s. Ur tezmireḍ ara iman-ik, qqaren-ak ala Ṛebbi ur neḥdaǧ yiwen. Wamma imdanen merra akken ma llan, ḥdaǧen wiyaḍ, am akken i ten-ḥdaǧen wiyaḍ. Ad nuɣal dima ad d-nesmekti wigad i d aɣ-d-yettwalin d akkenni ttiɛad-agi n yennayer 2972 yessemlal-aɣ-d daki di taddart n Ɛezra di tɣiwant n Tegzirt. Nusa-d ar daki i wakken ad nfeṭṭlet, i wakken ad nessirmet aseggas amerbuḥ aseɛdi i Imaziɣen merra n Tefriqt Ugama, i yiɣriben-nneɣ, i yiqriben, i leḥbab, d imuḍan. Mazal nettkemmil yid-wen, ad d-necdeɣ merra tiwaculin i d-ileḥqen akka dɣa lawan-agi ɣef tilivizyu wis rebɛa. Tadwilt ad tiɣzif, nessaram ad yili d awal ur texḍi tmusni, d awal ara ikecmen merra ɣer lǧil n wass-a, i wakken-nni lǧil ad tt-id-yettaǧǧa i wayeḍ. Mazal nettkemmil yid-wen taddart n Ɛezra, s tilawin, s warrac imesṭaḥ, s yergazen, yal yiwen d acu i ixeddem ass-agi i wakken-nni idles-nneɣ dima ad ilḥu ɣer zdat. D acu i tennam tura, aha, di lplaṭu-yagi-nneɣ, tarbaɛt n tlawin daɣen ad aɣ-d-yawin yiwet n tezlit yennayer-nneɣ, ad s-d-nsel u ad d-nuɣal ɣur-wen. Akka dɣa tanemmirt tameqqrant, ad d-iniɣ, i tlawin-agi n terbaɛt-agi n lxalat Tisedwin n Ɛezra ɣef tezlit-agi Yennayer-nneɣ, Yennayer aseɛdi amerbuḥ, merra i wigad i d aɣ-d-ittwalin, Yennayer d win ara d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, iɣriben ad uɣalen ɣer tmurt-nsen, ad temlal tasa d way turew, imuḍan ad sen-d-ifk Rebbi ddwa ḥellu, ncallah. Akka ad d-yuɣal sser tamurt, mazal nettkemmil yid-wen ad tesmektiɣ srid si taddart n Ɛezra daki. Nusa-d i wakken ad nfeṭṭlet u ad nemmeslayet ɣef umezruy, ɣef izumal. Akka ad nuɣal, inebgawen-nneɣ lḥerma, nkemmlet awal neɣ tamsalt i d aɣ-d-yecqan ass-a. A Dda Lmulud, ad uɣaleɣ ar ɣur-k. Seg llina imi tettmeslayeḍ ɣef tegrawla, tenniḍ-d ferḥeɣ ass-a teddreḍ ahat i tlelli, teddreḍ, teẓriḍ ahat ixulaf-agi i d-yekkren ass-a, tenniḍ-d meɛna annect-agi ur d-yusa ara s sshala, a Dda Lmulud. Wah, akka. Naɛam. Tenniḍ, umbeɛd après, mi d-sserkden iman-nsen dagi, Fransa tesserked iman-is dagi-nni, ravitaillement, ɣur-neɣ kan ki ur i ssmana i wagad. Naɛam. Ayen yeɛnan tagella. Wakken tsemma, lmujahidin, lwaḥed ur sen-nettmuddu ara. Terna-d ma truḥeḍ ansi weqqa Tigzirt, avec laissez-passer. Ma tesɛiḍ laissez-passer, ur tleḥḥuḍ ara. Ur tettɛeddayeḍ ara. Ma tesɛiḍ inebgi, ilaq ad ten-txebbreḍ. Ma tɣabeḍ, ilaq s laissez-passer. Naɛam. Rnu xelqen-d les zones interdites. L'évacuation n tudrin, les regroupements des villages, les couvre-feux. Win, le couvre-feu à telle heure, win afen iberra-tneɣ. Alors, yeɛni, zzyaren mliḥ, mliḥ. U lɛebd ara ixedmen l'attentat yeffeɣ ɣer lmaki, ad sserɣen lḥara-s, ama d lmal-nni ad t-ččen, lḥara ad tt-sserɣen, ad tt-ssegrarben, ulac acu ara ǧǧen deg-s. Ulac acu ara d-yeqqimen. Ur ttarran ttaṛ di la famille-nni. Anɛam. Akken i yeffɣen ar ma kiqmen l'attentat. Ad wteɣ akka sufella, yeɛni yiwen uqcic. Anɛam. C'est un jeune. Tḥerṣ-it Fransa. Ad tedduḍ akid-nneɣ, neɣ ad truḥeḍ ar wayetma-k, neɣ ad tenfuḍ, neɣ ad temmteḍ. Amek ara yexdem netta d amusebbel? Iruḥ icawer amjahed yessen. Dagi-nneɣ, yenna-k, iɛawed-iyi-d umjahed-agi, yenna-k, neqqim akka i sin yid-neɣ, nekkini, deg umeddakel-iw, deg uxxam, ar yemma-s, d umeddakel-nni-ines, tetten imensi-inek armi d-ikcem. Naɛam. Yenna-k, yenna-yi-d a Si Muḥ, ḍebber fell-i amek ara xedmeɣ. Wagi d Lḥaǧ Muḥ Muḥ, Tifra. Naɛam. Yenna-k, yenna-yi-d ḍebber fell-i amek ara xedmeɣ, nekk nniɣ-as acu daɣen. Yenna-k, ad teqqar Fransa, ad teddu, ad terseḍ ar ɣur-neɣ, neɣ ad truḥeḍ ar wayetma-k, neɣ ad tenfuḍ, neɣ ad temmteḍ. Tura akk amek ara xedmeɣ? Nekk nniɣ-as atan daɣen nusa-d ad nečč imensi, tesbeddeḍ dagi. Naɛam. Nekk nniɣ-d i Mass-nni n umjahed, Iɣil Ḥaǧ Arezqi, ad tečč lqut-nwen umbeɛd. Nekk nniɣ-as imar ma ad taɣeḍ awal, ad ḍebbreɣ fell-ak. Naɛam, d acu i yexdem a Dda Lmulud? Yenna-k, yenna-d, ma tenniḍ-iyi-d ḍegger iman-ik ar lebḥer, ḍegger iman-iw ar lebḥer. Anɛam. Yenna-k, nniɣ-as, ihi, truḥ ad terseḍ ar Fransa, mais il faut pas dépasser 20 jours. Moi, jamais sɛiɣ tanumi deg lmakla n Fransa, ad teqqimeḍ din. Anɛam. Yenna-k, yenna-yi-d, anwa ara nɣeɣ? Yenna-k, nniɣ-as, ur neqqar ara ad tenɣeḍ aɛesker n Fransa, agradi. Wa d-teffɣeḍ, ad d-truḥeḍ ar ɣur-neɣ. Yenna-k, yenna-yi-d, amek ara xedmeɣ ɣur-a? Yenna-k, nniɣ-as, ad truḥeḍ ar Tizi Temlelt, uxxam leflani, Michu Malloul, ad d-tewteḍ sin ibɛayen sufella, i tekkes tawwurt, i k-id-tawi ɣur-neɣ. Anɛam. Yenna-k, yenna-yi-d, ma kanc muckil. Iruḥ. Ih, yenna-k, umbeɛd iruḥ s axxam-is. Yenna-k, mi nruḥ deg ubrid, nekk akked umeddakel-inu, Iɣil Ḥaǧ Arezqi, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k, yenna-yi-d, tura mi txedmeḍ akka, deg lkas lmujahidin ad k-ɛaqben, amek tceggɛeḍ irgazen ɣer Fransa ad rsen? Yenna-k, nniɣ-as, tura daɣen. Yenna-k, nruḥ. Yenna-k, nelḥa, acu nelḥa? Yenna-k, armi d, yenna-k, yenna-yi-d, taqerract n tudert teṭṭef. Anɛam. Yenna-k, nniɣ-as, acu? Yenna-k, yenna-yi-d, argaz-nni ixdem l'attentat, yeffeɣ-d, atan deg iger tala. Yenɣa dagi-nni aɛsekriw, yeffeɣ, iruḥ. Umbeɛd, netta yesɛa taqeḍɛit teɣṭen, akked gma-s deg uxxam, akked yemma-s. Anɛam. Taqeḍɛit-nni teɣṭen, wwin-tt-id, ččan-tt da. Anɛam. D yiwet yiwet armi tsellek. Lḥara-nni sserɣen-tt, u gma-s-nni srewlen-t ar Lezzayer. Umbeɛd igad isersen akken s ddreɛ dagini. Teẓriḍ, a Dda Lmulud, d awal-ik ara d-ḥyuɣ, akken neqqar s teqbaylit. Ayen akka d-teqqareḍ akka, ilaq, mačči d awal kan, ad t-naru ula deg yedlisen. Axaṭer ilmeẓyen-nneɣ n wass-agi, cikkeɣ xuṣṣent-aɣ temsirin yecban tigad-agi. Ilmeẓyen n wass-agi ur nezmir ara ad ncikk di leḥmala-nsen ar tmurt-nsen, ɣer taddart-nsen. Meɛna, di tsaɛet ɣer tayeḍ kan akka, yekkat-iten-id waḍu-nni, ad ak-d-inin nekkini ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ ɣer Fransa. Ilaq ad nesmekti d akken Fransa mačči d ayen yelhan i texdem di tmurt-nneɣ. Ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k a Dda Lmulud akka ar deqqal. A Nna Zineb, tenniḍ-iyi-d ṣṣbeḥ-agi mi d-kkreɣ, ssewweɣ seksu, xedmeɣ irkelli isafaren-agi. A Nna Zineb daɣen, mi ara d-nuɣal ɣer tudrin, ad d-uɣaleɣ alammi d awal i d-bdiɣ s Ilin akked Mass Ḥelwan, neɣ ɣef Yennayer merra. Zik Imaziɣen ur ttasen ara ar tḥanut ad d-aɣen akka ayen akka yettilin di tpuciḍin deg ikarṭunen. Akka, Mass Ḥelwan, tusiḍ-d, iɛǧeb-ak lḥal cikkeɣ, ula d kečč tettaɣeḍ-ten-id tura bessah. Tura nettaɣ-d ula d seksu. Ula, annect-nni bɣiɣ ad steqsiɣ Nna Zineb. Akka, Nna Zineb, ciṭuḥ n tebḥirt-nni kan neɣ beqwir-nni, ara d-ddmeḍ ciṭuḥ n lxeḍra-nni, ciṭuḥ n wurren-nni ara teffreḍ akken deg ukufi, ara d-teskefleḍ ass-nni, tcemmer ifassen-im. Akka, a Nna Zineb, ad tfetleḍ. Anɛam. Isu tura, a Nna Zineb, fetlent neɣ ala? Tura xaṭi, tura seksu di tḥanut. Kan ciṭaḥ, ṭṭef ciṭaḥ amikru. Tura seksu di tḥanut. Yelha mi ara yili ciṭaḥ akka yewjed, meɛna i yeɛziz ciṭaḥ n ad tessewweḍ s ufus-ik, a Nna Zineb. Lǧefna, amek am d-iniɣ, ma ulac lǧefna deg uxxam, ulac lqut. Ma ulac iɣerbalen deg uxxam, ulac lqut. I lukan tessewweḍ teqcicin akka ciṭaḥ, zeɛma, ciṭaḥ akka am d-inint a jida neɣ a yaya, axaṭer ciṭaḥ n seksu. Tettnadiḍ ma fetlent neɣ tetteḍ ula d win tḥanut? Nekk teftel teslit-iw, lḥemdullah. Allah ibarek. Lḥemdullah, ticekkarin. Allah, ticekkarin. Teftel ula i medden. Tura d asmend akk temɣarin amar, weḥd-m kemm yesɛan tislit am kemmini. Teftel, teftel, lḥemdullah. Ad kem-steqsiɣ tura. Teftel berkukes, teftel taberkukest, teftel seksu, lḥemdullah Rebbi. Tesɛamt tismin ad d-yettwalin. Tesɛa ara seksu tḥuna. Lḥemdullah. Ḥemdeɣ Rebbi, cekreɣ. Ḥemdeɣ Rebbi, cekreɣ. Allah ibarek. Sɛiɣ d tamilli. Allah ibarek. Ad izdi Rebbi lxawa-nkent, ncallah. Lḥemdullah Rebbi, ḥemdeɣ Rebbi, cekreɣ. Rǧu tura, tettɛellim-it deg uxxam-nsen neɣ d kemm i s-tettɛellimeḍ? Kra deg uxxam-nsen, kra deg uxxam-nsen. Ha-t-an ihi ur skaddbeḍ ara, ṣaḥit a Nna Zineb. Wwiɣ-tt-id mecṭuḥ 24 snin, leɛmer-is meẓẓiy. Allah ibarek. Nessawaḍ-as sslam, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Zineb. S teɣzi leɛmer-im i yecbeḥ umeslay ɣef wayen yesdukulen. Amɣar d teslit neɣ d yelli-s, nettat teǧǧa yemma-s tufa d yemma-s. Armi am akken d yelli, ǧǧiɣ i tɛebbuḍt-iw. Cafu ɛam. Ncallah ad tiliḍ a Nna Zineb. Ncallah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. A Mass Ḥelwan, Yennayer, deg yiwen n lweqt akkenni, ncudd-it aṭas ɣer wayen yeɛnan lfolklor. Yella lfolklor, yesɛa tamkant-is deg yigemmi. Seksu-agi fi nettmeslay ass-agi yekcem di l'UNESCO. Meɛna daɣen, mi ara twaliḍ, ad d-uɣaleɣ ama d awal-ik ɣer izumal, Yennayer le partage, d tadukli, mačči yal yiwen weḥd-s. Annect-agi irkelli, a Mass Ḥelwan, yal mi ara t-id-nettader, akka nehder-it-id s zzux, akken i s-yenna Crif Xeddam, s zzux d nnefxa. Tazwara, s kra n wayen akka yakk i d-iɛeddan akkagi, neɣ i d-yersen ass-agi gar-aneɣ, ama d iḍebbalen, ama d ccna n warrac imecṭaḥ, ama d ccna n tlawin, ama d ameslay ɣef umezruy, ugad-agi irkelli seg-neɣ. Tidet. D cwiṭ seg-neɣ, am akken ad zekkent nnekwam i wabaḍ, agdud i d-ikkan si lḥers am winna, yuklal tilelli. Izmer-as i tlelli. Tidet. Izmer-as imi s wulac yebna tamurt, aya d ass-agi ma yella nger ifassen-is aṭas n wallalen, aṭas n tmussniwin. Tagi d tazwara. Sin akin tneɛma nuɣal s ayen akka d-nsers akk Yennayer, mačči d asfuggel kan, mačči d folklore kan. S tidet, folklore seg-neɣ, mačči, ur t-tteggireḍ ara, d ayla-k, d ayla-k. Lameɛna, deffir wannect-nni, llan wazalen, les valeurs. Tidet. Acu d-nenna seg llina, tella tdukli. Tidet. Tella tmussni. Tella tegmat, yella umezruy, telqey n umezruy. Axaṭer ma ad nemmeslay ɣef Tefriqt Ugafa, ad nemmeslay ɣef wayen i d-yezzin i yilel agrakal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ama gar-aneɣ d la Grèce, d Ṭṭelyan, d Ṛum n zik-nni, d anẓul n Fransa, wigad-agi irkelli, yella wayen i ten-yezdin. Tidet. Yella wayen i ten-isduklen, wayen akken i ɣ-isduklen, ayen umi neqqar dagi, awal-nni tettgelina leɛǧuza neɣ tamɣart, akken s-qqaren kra. Tella temɣart deg la Yougoslavie. Dinna deg yidis n la Bosnie, mazal ar tura, yiwen uzamul, d winna i sseqdacen akka, am akken sseqdacen nekni. Yeɛni aṭas n leḥwayeǧ i d aɣ-yesduklen, ɣas ma yella, asmi akken i tella, ur tettu ara zik-nni ma nini, la puissance mondiale. Lǧehd akk ameqqran di ddunit, tamurt akk ijehden di ddunit, tella d Rome. U nekni di tlemmast-ines i nella. Ur tettu ara yiwet n tallit akkenni, mačči kan nqubel-itt, nzemmer-as. Donc, ma ddmeḍ agdud am wagi, win ixedmen annect-agi, ass-agi, ass-agi d tamagit-nneɣ, c'est l'identité. L'identité de l'Afrique du Nord, ayagi i d-yersen ass-agi, imi d yennayer, nsers-itt des facettes, ata uẓawan-nneɣ, ata wučči-nneɣ, atni iselsa-nneɣ, ayen nettlusu, ayen ntett, ayen ncennu, ayen neqqar. Wanect-agi yakk a Mass Ḥelwan, ikeččem di la personnalité. Mais d wagi d nekni. Bunadem, d anwa kečč? D win i mi nniɣ, ma mi nniɣ tamagit-nneɣ, l'identité, d annect-agi irkelli. Anwa nekkini? Nekk d win akken itetten irden, ma ad ftin, ad sen-xedmeɣ aya d waya. Nekk d win yeslusun abernus. Nekk d win iḥemmlen ad sleɣ i ucewwiq aqdim. Nekk d win ixeddmen asefru. D wigad-agi irkelli, yal yiwen deg-neɣ, atnin akk deg-s yiwen yiwen, cwiṭ cwiṭ i yellan deg-s. D imi d am-nniɣ d tamagit, am akken ad ddmeḍ nnekwa ma tt-id-tzikneḍ, neɣ ad ddmeḍ un plateau am wagi, s wayen akka akk i iɛeddin deg-s, d winna i d wagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥasan Ḥelwan, tanemmirt-inek d tameqqrant. Nna Zineb tenna-d nekkini ilaq ad ruḥeɣ i wakken ad tkemmel ad terḍem seksu-nni, axaṭer wagi d-isewwen akka dagi, mbeɛd ad nesteqsi d anta i d-isewwen. Axaṭer lḥerṣat nnas ilaq ad neɛreḍ. I yecbeḥ wass-a, a Mass Ḥelwan, i wid i d aɣ-d-yettwalin, i yecbeḥ mi ara d-dduklen iɛeggalen n twacult, mi ara yesteqsay, wa yesteqsay ɣef wa di tudrin, d lɛada-nneɣ, mačči d ayen i d-nesnulfa ass-a. A Nna Zineb, zik di tudrin, mi ara yili iɣab walbeɛḍ, ur d-iban ara di taddart, ur d-iruḥ ara ɣer tejmaɛt, ɣer tqerrabt ad nettemlil medden, steqsayen fell-as medden. Agujil, win ixuṣṣen, tamɣart, amɣar, ma yella lferḥ di taddart, ad s-awin amur-is. A Nna Zineb, tajmilt-im d tameqqrant imi d-terziḍ ass-agi ar ɣur-neɣ. Tezwareḍ-tt-in aslam ɣef teslit-im. Ẓriɣ belli aṭas i kem-id-yettwalin, ma ulac ad zeɛfen, alis tmeqqreḍ. Awal ar ɣur-m, d yennayer, serbeḥ sslam-im, i wakken ad truḥ ad terḍmeḍ seksu, ad d-truḥ Malika, ad tẓer acu ad d-tewwi Malika. Ihi ad sellmeɣ akk. Anɛam. Ɣef ṣṣḥab n taddart-iw qbel d imezwura. Anɛam. Ɣef terbaɛt-agi-inu yellan dagini. Ɣef Malika i yi-d-iɛerḍen, d nettat i yi-d-issawlen. Ɛṭiha ṣṣeḥḥa. Ad tt-iɛuzz Ṛebbi. Kunwi ad ken-iɛuzz Ṛebbi. Amin. Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, mkul tikkelt a taddart n Ɛezra. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad sellmeɣ akk ɣef uxxam-iw. Ad sellmeɣ akk ɣef warraw-iw. Yessi i Fransa. Ad sellmeɣ ɣef mmi Lezzayer akked warraw-is. Ad sellmeɣ akk ɣef leḥbab-iw merra, imawlan-iw akk anda llan. Allah ibarek. La famille Ferɛun akk ttsellimeɣ fell-as. La famille Ǧaɛud ttsellimeɣ fell-as. Lḥaṣun, ya Ṛebbi ad nemyager i lxir ass nniḍen. Ncallah a Nna Zineb, ad icebbeḥ Ṛebbi sani ma akka tcebbḥeḍ le plateau-yaki, s umendil, s lfeṭṭa, s teqbaylit-nni-inem. Ahat d kunemti tajmilt i kunemti, d kunemti i yessawḍen tameslayt-agi, wa yettaǧǧa-tt-id i wayeḍ. Wakken i nella i neqqar s teqbaylit, a Mass Ḥelwan neɣ a Dda Lmulud, tella teqbaylit, tella teqbaylit, taqbaylit d awal, taqbaylit d ansayen, d lemɛayen, d tirugza, d nnif, d iẓuran. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Zineb, akka si Nna Zineb, tanemmirt, akka dqiqa kan a Nna Zineb, qqim, tura ttḥir ara truḥeḍ. Yax tella teslit-im ad terḍem seksu, dqiqa kan. Akka dɣa mazal nettkemmil yid-wen yennayer aseɛdi amerbuḥ merra i wigad i d aɣ-d-yettwalin, Imaziɣen merra n Tefriqt Ugafa. Deg wass yecban ass-a, ttellint tewwura n lxir, nessaram ad tekter ṣṣaba, ncallah, u ccedda ḥala ayen iɛeddan. Akka dɣa d acu i tennam tura, nesla-d seg llina i icewwiqen neɣ i tezlit n terbaɛt n tlawin-agi n Ɛezra, d acu i tennam tura ixulaf n taddart-agi n Ɛezra, ad aɣ-awin deg yiwet n tezlit icebḥen mačči d kra, taddart-iw ɛzizen, lewqat igerrzen. Ya la la la, taddart-iw ɛzizen, ya la la la, i d-yufraren gar tudrin. Ya la la la, isem-im d Ɛezra ɣlayen, ya la la la, tewwiḍ-d arraz zeddigen. Ya la la la, leḥwar-inem icebḥen, ya la la la, ɣur-k yerna zebbugen. Ya la la la, i tmreḍ di ḥerfac, ya la la la, lǧameɛ aqdim d aɛessas. Ya la Ya la la la, a taddart-iw ɛzizen. Ya la la la, i d-yufraren gar tudrin. Ya la la la, isem-im d Ɛezra ɣlayen. Ya la la la, tewwiḍ-d arraz zeddigen. Akka dɣa, d tizlit s wazal-is, d ixulaf n Ɛezra i d-inecden merra imezdaɣ n tmurt n Lezzayer d iberraniyen, i wakken ad d-rzun ɣer taddart-agi, ad walin irkelli ayen icebḥen. Mazal nettkemmil yid-wen aṭas n yinebgawen i d aɣ-d-yerzan ɣer tɣimit-agi, ɣer wegraw-agi i d aɣ-d-ijemɛen yid-wen. Tusa-d daɣen, terza-d ar ɣur-neɣ Malika, i yellan d taɛeggalt di terbaɛt-agi n tlawin Tisdwin n Ɛezra. Aseggas-inem d ameggaz a Malika. Tanemmirt-inem a Jeǧǧiga. Ad iniɣ akk anṣuf yes-wen, ad iniɣ anṣuf s yal yiwen i d-yerzan ar dagi ɣur-neɣ ass-agi n Yennayer. Nessaram-awen tirza lɛali, nessaram akken ad tawim ayen tebɣam, nekkni ad wen-d-nefk ayen terǧam. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Malika, tanemmirt i kunwi i d aɣ-d-iqublen s wecmumeḥ, i d aɣ-d-yessan i Rebbi-nwen, i wakken ad d-nerzu ɣer taddart-agi, ad d-nessekfel ayen i tekseb taddart-agi. Malika, seg llina steqsaɣ Nna Zineb, nniɣ-d di Yennayer tameṭṭut tesɛa tamkant-is, ula d nettat tettḥerkil i wakken ad tejmeɛ irkelli iɛeggalen n twacult. Bɣiɣ ad as-steqsiɣ Malika, i kemmini taṣebḥit n wass-agi, uqbel ad d-nemlil di leplaṭu-yagi, d acu i texdem Malika? Di tazwara, amek ad d-nini, ass n Yennayer, am akken xeddment akk tlawin n tuddar merra, balak kan ahat ttemxalafent lɛadat, yezmer ad d-nini ttemxalafen deg isewwiyen, ttemxalaf urkulli. Lameɛna tazwara ṣṣbeḥ ma ad d-tekker tmeṭṭut, imar-nni ad theggi ayen akk ara d-tesseww, d seksu neɣ d isewwiyen-agi nniḍen, llan wid, ula d wid itteqqnen lḥenni, llan wid itteqqnen lḥenni, ttgen-as azal mliḥ mliḥ useggas-agi-nneɣ, umaziɣ-agi-nneɣ. Ad d-nesseww seksu, sebɛa isufar akken qqaren, ad d-nheggi iɣerman-agi tettwalim akk akka zdat-neɣ, atah tettwalim-ten akk, acu akka ad d-nhegga akk akka-gini. Nessawal i wakken ad d-nejmeɛ twacult, ad ččen akk kif kif, xas ulamma mfaraqen deg wussan nniḍen, lameɛna deg wass n Yennayer nefka-yas azal d ameqqran i Yennayer. Ad d-nejmeɛ irkelli, ula d wigad imɣunzan neɣ imenzaɛfen, d akken, nessaram i wakken ula d widak imɣunzan ad ikkes uɣunzu-nni, ad ikkes zzɛef-nni gar-asen, ad msemmaḥen, ad tuɣal tegmat am akken tella uqbel yakan ad mzaɛafen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad uɣaleɣ a Malika, nniɣ-d ɣef wazal i tesɛa taddart-agi i d-yufraren s warraz amenzu di tezdeg, yuɣ lḥal kemmini tettikkiḍ daɣen deg useqqamu n taddart-agi. Ula d kunemti ahat tesɛamt d axeddim d ameqqran, d yiwen n nniḍam d lmufahama-nni i d akent-yeǧǧan daɣen tufraremt-d. Akka, akka i tella, nxeddem lwaḥid, nenna-d ad nefk afus i warrac-agi-nneɣ iqeddcen akkagi, nemjamal, nella d yiwet n lweɛda i nemyagar, nenna-d ayɣer d arrac kan ara ixedmen weḥd-sen. Ma xedmen kan irgazen weḥd-sen, akken qqaren yiwen ufus yekkat ara lkef. Tameṭṭut tesɛa amkan-is, surtout ar dagi ɣur-neɣ ɣer lǧiha n Leqbayel, ma nezmer ad d-nini, tesɛa amkan-is mliḥ, tesɛa amkan-is xilla. Tettikki, nettikki, nettemcawar-is, ṛṛay-is yettɛedday. D akka, d akka, ɣer lǧiha-agi-nneɣ nettemcawar gar-aneɣ, ma nenna-d awal, ad t-nenciwer. Ma bɣan ad xedmen lḥaǧa, mi yella wanda ur ssawḍen ara, ad inin mi yella wakka i ilaq ad t-nexdem, ad nettɣimi yid-sen, nettemcawar yid-sen, armi nexdem lwaḥid, armi newweḍ ar tegnit, lḥemdullah ya Rebbi, aniwa akka tettwalim s iẓrawen-nwen, ahat armi tewweḍ taddart. Allah ibarek, ahat d tigniwin ad ttmeslayent ɣef yiman-nsent. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Malika. A Dda Lmulud, atan uɣaleɣ ar ɣur-k. Steṛḥeb yes-i tura. Ini-d ɛeslama. Merḥba yes-m. Kif lawal-ik a Dda Lmulud, anɛam. Mehni ad d-kemmleɣ. Lɣaci-agi tura imeẓẓiyen, xilla ur necfi ara, ǧǧan akkagi. I tella lḥala zik. Tusa-d teshel ahat. Zik nenḥaf, tella lmizirya, ulac lbenyan-agi, ulac tamezduɣt-agi icebḥen akka, ulac tamɛict-agi zeddigen akka, ulac ṭumubilat-agi zzwayel i yellan. Lɛebd ara iruḥen ad yerzef ar yelli-s i taddart ar tayeḍ, neɣ ar imawlan-is zzayla kan i yellan. Ulac ṭumubilat. Tura, lḥemdullah, llan ṭumubilat, tella tmezduɣt, llan waman, illa lgaz, tella trisiti, llan iberdan, illa lxir. Tella yiwet n lḥaǧa txuṣ par rapport ar lgirra-nni. Tagmat yellan i lgirra-nni, ur ttwaliɣ ara ass-agi, ur leɛmer i ttwaliɣ, yeɛni amek mḥemmalen imdanen, amek sɛan lḥanna, amek ttemɛawanen imdanen, lweqt-nni, tura ula ḥedd-itt. Lukan a Sidi Rebbi ad d-uɣal tinna. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Smaḥ, smaḥ. Wakken ad nili lxir-agi-nni, yewɛer mliḥ lḥal. Imdanen ifkan irwaḥen-nsen, ǧǧan tilawin-nsen, ǧǧan dderya-nsen, sebblen irwaḥen-nsen, wakken ad nili nekkni fi xir. Wakken ad nɛic nekkni, ad yettwakkes uzaglu ɣef uɛrur-nneɣ n listiɛmar. Ad irḥem Rebbi ccuhada-nneɣ. Alors ass-agi qrib win ara yefken arwaḥ-is fell-ak. Alors lweqt-nni fkan irwaḥen-nsen, ǧǧan am akka d-nniɣ, ǧǧan arraw-nsen, ǧǧan waldi-nsen, ǧǧan yinat, ur ḥṣan ad mmten, d lmut kan. Fransa ur tettsemmiḥ ara. Tilawin, cfiɣ-d nekkini ḥedreɣ-as, sagi akk tura ma d tiqenṭert tfuzelt, 50 mètres akka, 50 mètres akka, ttdizirbint amkan-nni. Irgazen, dagi nnig lakul-agi teqqar akka teḥdayin, anda akka yella tura uxxam-agi n Meckan Lwennas. D irgazen i t-iweṭṭan s uqabac, awi deg uqelmun-ik neɣ awi deg uḍellaɛ-ik ar dihin, semmirit dihin, wakken ad xedmen champ anda ad tsers hélicoptère. Alors tilawin-nni, sauf tin irban, neɣ tamɣart, autrement ad teffɣent urkelli, ttnettoyint, ttdizirbint amadaɣ-agi. U tameddit ad d-tawi ablaḍ ɣef uqerruy-is. Umkan-agi akka d-nniɣ anda xedmen le champ d'hélicoptère. Alors xilla Fransa teɛteb Izzayriyen mliḥ mliḥ, nekkni tamurt-agi neɣ taddart-agi neɣ teɛteb. Ad d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen. Taddart-agi neɣ terbeḥ. Tifra-agi par rapport à tudrin-a terbeḥ, yella lɛic dagini. Berdayen i torturin Iṛumyen, i texxamtin n Ṛuman. Ad teẓriḍ a Dda Lmulud d acu akini? Akken i d-teǧǧi yemma akka ɣef lbankat-a, wa yenneḍen s temrart-nni, aman n ṣṣabun, trisiti. Sseɣzi leɛmer-ik a Dda Lmulud, yettagar-d liser. Yettagar-d liser a Dda Lmulud. A Dda Lmulud, yax akken neqqar lǧihad fi sabilillah. Imjuhad juhden i wudem n Ṛebbi sebḥanu, mbeɛd tettat-d tmurt. Akka a Dda Lmulud. Meɛna mi ara twaliḍ akka d ixulaf, d arrac imecṭaḥ, nniɣ-t-id seg lina ilmeẓyen neɣ n wass-agi ur nezmir ara ad nenker leḥmala n tmurt i yal yiwen deg-neɣ, ama d taddart-is, alamma d tamurt-is. D nnif i d-yettmeslayen a Dda Lmulud. Akka dɣa tmeslayeḍ aṭas ɣef tegrawla. D acu i tennam tura wigad i d aɣ-d-yettwalin? Ad nuɣalet dima ɣer tsedwin n Ɛezra deg yiwet n tezlit i yelhan, Afrux Zin Ɛmiruc. Lweqt igerrzen, syin akken ad nuɣal ɣer lplaṭu-yagi. Akka dɣa, s tezlit-agi i d-nesla sɣur terbaɛt Tisdwin n Ɛezra, ad nuɣalet ɣer rreḥba-agi, ɣer temlilit-agi i d aɣ-d-ijemɛen. A Mass Ḥelwan, deg useqsi nniḍen, nniɣ-d seg ldina, ma d-tedreḍ di lehdur-ik, tebdiḍ-d awal, yal awal s lmeɛna-ines, tussna d tmussna, akka d-nnan irkul inebgawen n lḥerma-nneɣ ass-a. Tudreḍ, tenniḍ-d yal mi ara d-ḥeḍrent ttiɛadat yecban wigad-agi, nettmektay-d wid ɛzizen fell-aneɣ, nettmektay-d wid inejren abrid i wakken i nekkni ad nelḥeq ɣer tallit yecban tagi. Tudreḍ-d bab n tjerrumt, Dda Lmulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu yerḥem. Di tebrat i d as-yewzen i Uzwaw, a Mass Ḥelwan, yenna-yas: "Abrid i d aɣ-yeggunin iḍul." Yennayer i yellan zik deg uxxam, yeḍḥa-d ass-agi d unṣib, d aɣelnaw s wudem unṣib. Amek i tettwaliḍ ass-a tisutiwin n wass-a, ilmeẓyen n wass-agi, ur nezmir ara ad neḥzen ɣef umezruy-nneɣ, ahat ad s-nini d lǧil n wass-agi, d lǧil n tiknuluji, d wayen nniḍen, a Mass Ḥelwan, amek i d tamuɣli-inek? Lǧil n wass-agi yedda d wakken tella ddunit. Ur izmir ara, ur tezmireḍ ara ad tqableḍ ass-agi ddunit s tyuga n yizgaren n zik-nni. Tidet. Mačči kif kif. Tbeddel tallit, ilaq ad tedduḍ yid-s. Iddu neɣ idda lqecc-ik. Akka. Ma nuɣal ar Dda Lmulud, yenna-yas ayen gan d wayen nnan imezwura-nneɣ, d winna ad d-iqqimen, yenna-yas zik-nni tettɣimiḍ ar tejmuya. Anɛam. Ass-agi tijmuya-nni kfant. Tidet. Ass-agi tijmuya-nni ha-tent-in deg yedlisen. Yenna-yas, i kečč ay Azwaw, imi i d-tesmektaḍ tabrat i Uzwaw, ad ak-d-ǧǧeɣ adlis-agi, ad yili d tigejdit i usenned, d tigejdit i lebni. Anɛam. Ad tsenndeḍ fell-as, u ad tebnuḍ yes taɣerma-inek. Taɣerma-nneɣ ad tt-nebnu ɣef umezruy, ad tt-nebnu ɣef wayen d-ǧǧan imezwura. Imi neqqar-d ma nerra tajmilt i umezwaru, mačči d nehnu mi nerra tajmilt. Nesmektay-d iman-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anwi d aɣ-yebnan, anwi d aɣ-d-iǧǧan, anwi d aɣ-d-yuǧwen s akufi-nni i d aɣ-yesduklen merra. Naɛam. Sin akin tmi newweḍ ar winna, akken ad nẓer iman-nneɣ d acu-yaɣ. Mu nedder tallit-agi tura, xaṭer tikwal awal d wagi d-tenniḍ, tikwal nettarra llum ɣef imeẓyanen, neqqar-as imecṭaḥ-agi n tura, ur ẓrin ara, ur ssinen ara. Conflit génération tikwal. Lemmer ad ten-terr di teswiɛt n ṭṭiq. Teḍra yid-neɣ yiwen wass akkenni, asmi akken d-iwet udfel ameqqran, dahi, ur ẓriɣ ara dagi ma yella akken i ɣ-iḥuza, iḥuza dagi. Newweḍ armi neqqim aggur, yiwen ur d-iffiɣ seg uxxam. D tidet. Kkren-d yimecṭaḥ, ugad if ur nebni ara, ugad imecḍen ticebbubin-nsen akken ur ɣ-ittaɛjab ara lḥal nekkni s yimɣaren. Kkren-d wid-nni, xedmen ayen umi ur nezmir ara ad t-nexdem nekkni. D ṣṣeḥ. Ruḥen s ixxamen, ulac win ǧǧan, yeḥdaǧ lḥaǧa, ayen umi zemren. Ur sen-d-tettunefk ara tegnit ideg ad d-beggnen. Mačči d tamurt ur ḥmilen ara. Ḥemmlen tamurt-nsen. D acu? D acu ad asen-terr tmurt-nni, ma tefka-yasen, ma texdem-asen amkan-nni ideg ay idiren, ma tefka-yasen tagnit ideg ad d-neṭqen. Dima mi nniɣ seg llina ma nemmeslay ɣef yegdud am wagi, yeḥdaǧ tilelli. Ilmeẓyen am wigad-agi, ilmeẓyen am ilmeẓyen n ddunit merra. Teẓriḍ, nekkni nettru, regglen warraw-nneɣ ɣer Fransa, Fransa tettru, regglen warraw-is ar Marikan. Tidet. Yal tamurt, yal tazwara tikwal amdan ur irkid ara, tis snat amdan mačči d ttejra. Amdan mačči mi rsen iẓuran-is d ayen kan. Xaṭi, ddu anga yedda wallaɣ-ik, anga ddant tirga-k, ruḥ ddu deffir-sent. Anɛam. Ma ur tezmireḍ ara ad ters targit-nni di tmurt-ik, ruḥ tebɛet anga tedda. D acu kan amdan ad iẓer anda yesrus aḍar-is. Xas beɛdent wallen-ik, muqel anda yedda uḍar-ik. Tikwal qqar-as, ma ur tcuddeḍ ara mmi-k neɣ yelli-k, ma ur tcuddeḍ ara s aẓar-is amezwaru. Tamenzut-iw isem-is Tudert. Allah ibarek, nessawaḍ sslam i Tudert. Seg Tudert. Taddart-nneɣ isem-is At Tudert. Seg Wasif. Sin akkin, nniɣ-as asmi tt-cuddeɣ s isem-nni d taweqqit, qqneɣ taqejjart-is am akken teqqen zik tayaziḍt. Nniɣ-as anga d am-ihwa tedduḍ di ddunit. Yal ma ad am-d-ssiwlen, ad kem-id-smektin, ad tt-id-tefruriḍ. Yeɛfu Rebbi. Ma nefk i warraw-nneɣ, ma nga-yasen i warraw-nneɣ rrefk, ruḥ s anga d ak-ihwa. Anɛam. Ulac lqid. Ur ttɣimi ara deg uxxam. Afrux yelhan d win ay yafgen s ilac. Win ay yeqqimen d ilac neqqar-as lberḍ. Tidet. D win ur nezmir ara iman-is i yettɣimin. Anef-as ad yafeg, lameɛna ma yufeg, ilaq ad yesɛu cwiṭ n rrebg-nni, cwiṭ n lxiḍ-nni, ad t-id-yesmektin deg tjaddit-is, deg uẓar-is, d laṣel-is, di timmuzɣa-ines. Winna d aɛwin, anida yedda tiwi. Anga yedda ad yeddu yid-s. A Malika, ad uɣaleɣ ar ɣur-m, imi ad temmeslay ass-agi ɣef yilmeẓyen-nneɣ n wass-agi. Labeɛda di ttiɛad icban waki di Yennayer, ad as-nɛawed Yennayer aseɛdi amerbuḥ, merra Imaziɣen n Tefriqt Ugafa, Izzayriyen di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Malika. Malika, seg din imi d-usiɣ, ufiɣ-kem-id tqeddceḍ aṭas akked warrac-agi imecṭaḥ, ama d kemm, ama d Samya, imi nessawaḍ sslam. Amek i tettwaliḍ arrac-nneɣ n wass-agi a Malika, kemmini, deg wayen yeɛnan idles d wayen nniḍen? Amek am d-iniɣ, igerdan-nneɣ ass-agi, lukan ad yili win asen-ifken ayen ara awin, ad awin. Ḥercen. Ukin, zemreɣ ad d-iniɣ ukin. Ahat yerna-yasen ciṭuḥ akk l'internet-agi, yerna faqen, ukin mliḥ. Rnan-asen ciṭuḥ tẓidanin-agi yestten akk xilla, ṣafi, yezga toujours. Yella lxir, Allah ibarek. Ṭurcen, ma nniɣ-am ṭurcen. D'ailleurs, teǧǧeḍ deg yiḍ, ugan ahat ma 12 d 1 d 2, neɣ xaṭi. Ṣafi, donc, ad d-iniɣ kan ad nuɣal ar ṣṣeḥ akken qqaren, lukan ad afen win asen-ifken ayen ilaqen, igerdan-nneɣ ad t-awin. Beṣṣeḥ. Yefsus wallaɣ-nsen. Tiwriqin ticebḥanin. Ttarfaden, beṣṣeḥ. Xaṭer nnan-am agrud, allaɣ-is am twerqet tacebḥant. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Malika. Ad uɣaleɣ ɣer Dda Lmulud, a Dda Lmulud, seg lina theddreḍ keččini, tesḥassfeḍ ahat tikwal ɣef tallit-nni i iɛeddan fell-awen, tenniḍ-d ass-a kan nettidir di tlelli, lḥemdulillah. Ahat aṭas i d aɣ-d-yettwalin d ilemẓiyen n wass-a. Nniɣ-d keččini, a Dda Lmulud, akked yergazen i d ak-yecban, d timkarḍit, c'est une bibliothèque. D timsirin ass-agi neḥwaǧ-iten. D acu i tzemreḍ ad as-tiniḍ deg wass yecban ass-a? Mebla ccek, irkelli tiwaculin ass-a nejmaɛent-id ɣef tilifizyu, neɣ ad twalint, neɣ nejmaɛent-id, yejmeɛ-aɣ-d Yennayer, a Dda Lmulud, awal ar ɣur-k. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tili. Tamezwarut, ɛṭiken ṣṣeḥḥa i gad-agi icebḥen taddart-agi, ixedmen taddart-agi, yettizazdigen akkagi, ad nzux yis. Allah ibarek. Ar berra, am urgaz am tmeṭṭut, yeɛni d annect-a i ɣ-d-ijemɛen ass-agi, i tmeɣra-agi n Yennayer. Tura ma ad d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan ṣṣura, nekkini ḥemmleɣ ad d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan ṣṣura. Anɛam. Iṛumyen, ils ont essayé tous les moyens. Ils ont employé tous les moyens. Kis De Gaulle, on va employer tous les moyens. Anɛam. Llan igad i s-yeqqaren De Gaulle, kada wa kada, De Gaulle yefkan listiqlal i Lezzayer. Yefka listiqlal i Lezzayer De Gaulle. Awal amzeyas. Ulac acu ur texdim ara Fransa i tmurt-agi, tesɛedda lḥif meqqer, tesɛedda lbaṭel d aberkan, tewwi imdanen ar lḥebs, teṭṭurturi-ten, yerna tenna-yas ad teɣzem iẓekwan-nwen, u temḍel-iten ḥey, vivant, daxel uẓekka. A Dda Lmulud, ulac, ur k-id-qsiden ara ahat yimyura, a Dda Lmulud, i wakken ad arun irkelli d inigi, keččini d limara ɣef tallit-nni, dɣa Mass Ḥelwan yesɛa aṭas, aṭas deg yedlisen, a Mass Ḥelwan, ur twalaḍ ara d akken yuklal? Ur walbeɛḍ ma d abbi, nekkini ad d-iniɣ acu yesɛan, axaṭer xilla ara d-ḥkuɣ ɣef taddart-agi. A Dda Lmulud, ad nger tiɣri, aṭas deg yimyura, aṭas n wigad i d ak-ttnadin, di rebɛa tɣemmar n ddunit, daki di tmurt-nneɣ, di tudrin, d akken Dda Lmulud atan i lebɣi-nsen, ma yella wi k-id-iqesden, iqsed-ik-id, keččini ad tiliḍ mebla ccek i lebɣi-ines, i wakken ad s-tefkeḍ merra ayen i d twalaḍ d wayen teddreḍ di tallit-nni. Aucun problème. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah ad tiliḍ a Dda Lmulud. Akka ad nkemmel merra di tedwilt-nneɣ n wass-agi i deg llan d uṭṭun beddemma. Ad nessirmet aseggas ameggaz merra i wigad i d aɣ-d-yettwalin, Imaziɣen n Tefriqt Ugafa. Acu kan tella yiwet n teqcict d tamecṭuḥt daki, ur ẓriɣ ara tinna d-iswejden asefru d anita-tt? Sara. A Sara. Sara, d-as ar daki ar ɣur-i. Ya Sara. Kker-d a Sara, a Sara, maɛlic ad teɛyiḍ ciṭṭaḥ, meɛna lḥu-d ciṭṭaḥ. Ha? Ah, mi qqar Mass Ḥelwan waqila d tamɣart. Aslama-inem a Sara, aseggas ameggaz. Azul fell-am a Ṭaṭa Jeǧǧiga. Ṭaṭa, mačči d nanna. Nanna. Meɛna ana Mass Ḥelwan d-baneɣ tmeqqrant, meɛna nanna. Sara, asefru-inem. Tazwara ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Azul fell-am a Ṭaṭa Jeǧǧiga. Sagi lliɣ s yiwen n usefru d amecṭuḥ, qqareɣ-as: D afezzim ɣef twenza n udrar, ternu-yas-id di leɛnaya, tebna ɣef lsas n tlelli. Akka, akka i tt-id-nufa iḍelli, i aɣ-tt-id-ǧǧan yimezwura. Teẓḍa tagmat, teẓḍa tadukli, gar warraw-is leqder d lḥerma, nettat i ten-yesɛan ur tɣelli, nettat i ten-yesɛan ur tɣelli. Tirrugza win i tt-ikesben teddun deg leɛnaya-s, kemmlet tadukli deg-s lfayda ay tesɛam. Ferḥeɣ, ferḥeɣ mi walaɣ taddart-iw la tettfeǧǧiǧ la trennu. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt d tameqqrant a Ṣara, ur ttruḥu ara, ad kem-ǧǧeɣ s lemɣawla, s lemɣawla kan. Yak akka? Ad ikter Rebbi lfuruḥ, ncallah, s lemɣawla kan a Ṣara. Ṣaḥit a Ṭaṭa Jeǧǧiga. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ṣaḥit a Ṣara, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A Mass Ḥelwan, nelḥeq-d ɣer wawal n taggara n tedwilt-agi. Nessaram ad d-nettemlil di tedwilin nniḍen. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ deg wawal n taggara, d asfillet i useggas aseɛdi? Awal n taggara d awal n tazwara nekkini, d awal-nni n tazwara. Qqareɣ-asen i wigad akk, i wayla-nneɣ. Kayla-nneɣ s kra n win umi nella deg wul. S kra n win ifehmen ma ad s-nettmeslay. S kra n win yebɣan ad yefhem ad as-nettmeslay. Akken ma llan, anga ma llan. Aseggas ameggaz. Tanemmirt. Tazmert, liser, talwit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ḥelwan. Tanemmirt. Tanemmirt. Malika, awal n taggara. Awal n taggara sɣur-i, ad wen-d-iniɣ di tazwara tanemmirt imi d-terzam ɣur-neɣ, imi ɣ-d-temmektam, tusam-d akka, ad sellmeɣ akk ɣef taddart-iw, am urgaz am tmeṭṭut, tisedwin-agi llant deffir, mebla ma ttuɣ-tent ttxella, xeddmeɣ lwaḥid akked-sent. Arrac n lkumiti, akken ma llan, ssarameɣ-asen afud igerrzen, ssarameɣ-asen akken qqaren ad ǧuǧǧgen wussan-nsen, ad ɣ-kemmlen taddart-nneɣ, ad tt-kemmlen akka, ad tt-nkemmel afus deg ufus. Amin. D ayagi kan, aseggas ameggaz, ncallah, d win kul aseggas ad ɣ-d-ttafen lxir. A Dda Lmulud, s tewzel kan ma ulac aɣilif. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nekkini ad d-iniɣ ad yesdukkel Rebbi tagmat-nneɣ, ad yesdukkel Rebbi tagmat-nneɣ, ad yewfu Rebbi lɛadawa gar-aneɣ, cciṭan gar-aneɣ. Amin. Akken yeqqar Ccix Muḥend U Lḥusin, a win d ad win i t-yifen ad iɛaned ad t-yaweḍ. Ad ɣ-ifk Rebbi tasmin yelhan. Amin a Dda Lmulud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sseɣzi leɛmer-ik, ncallah ad tiliḍ. Ncallah. Akka newwi-d tadwilt beddemma srid si taddart n Ɛezra. Di taggara ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yimezdaɣ n taddart n Ɛezra. Di imezdaɣ n taddart n Ɛezra, nufa-d irgazen ɣer at wawal, nufa-d tilawin yettlawin, nufa-d ixulaf uzekka. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant dɣa i tseqqamut n taddart n Ɛezra. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tatiqanit i d-iqedcen yid-neɣ, lkar HD, acḥal? Smektit-iyi-d kan acḥal? HD5. Tanemmirt tameqqrant i Linda Argraǧ i d-yellan ɣef lmendad n tedwilt-agi, le maestro ar umsuffeɣ n tedwilt Muḥemmed Anis Ḥaǧuǧa. Tanemmirt tameqqrant i unemhal n tilifizyu tis rebɛa i d-yerzan ar daki, i iɛerḍen i wakken ad d-yessekfel yal amezruy n tudrin-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant i wigad merra i d-yettikin. Tanemmirt tameqqrant i Ṣabiḥa i d iyi-d-yesselsen s tqendurt akka i icebḥen mačči d kra. Tanemmirt a Ṣabiḥa, tanemmirt merra, ama d amecṭuḥ neɣ d ameqqran i d aɣ-d-yefkan afus n lemɛawna i wakken tadwilt ad tɛeddi di sser d liser. Aseggas ameggaz aseɛdi. Ad smektiɣ kan d akken ahil ad yettkemmil ɣef tilifizyu wis rebɛa ma d taggara n wass. Akka ad tt-id-nekfu, nebda-tt s lferḥ, ad tt-id-nekfu s lferḥ. Iḍebbalen ttilin di lfuruḥ-nneɣ, d lfuruḥ ara yezdin, ncallah. Ad izdi Rebbi lfuruḥ deg yixxamen-nwen s umata.